それからアセンダントの支配性の土星とコンジャンクトしているSo this woman wrote a book called The Ayurvedic Cookbook. で、この女性ですが、アイルベーディック・クックブックという本を執筆したそうです。Amadea Morningstar. Amadea Morningstar was her name. アマデア・モーニングスター Yes. という名前だそうです。アマデア・モーニングスター。So you can see this very powerful 9th and 10th houses from the ascendant. で、アセンダントから見てですね、この9種と10種が非常に、ね、パワフルであることをご覧ください。9th Lord in the 9th house, 10th Lord in the 10th house, 11th Lord in the 11th house. She's been able to have an impact through her work, a public impact. 9種の幸せが9種にあって高揚し、10種の幸せが10種にあります。で、10種の幸せも10種にある。この9、10、11というのはですね、多くの人々に、非常に影響を与えるというね、そういったコンビネーションというか、そういったそういったことがわかります。So notice in the first chart, Rahu is in the first house, and in the second chart, Rahu is in the 10th house. で、面白いことに左側のチャートではね、ラフがラグナにあります。で、右側のチャートではラフが10室、10ハウスになります。So Rahu is a planet again of unconvention. Somebody wants to do something original and different. で、このラフ、もう一度繰り返しますが、いわゆる伝統にとらわれないというか、しきたりにとらわれない、何か非常に新しいもの、オリジナルなものを開発したいという、そういった惑星です。Alternative is another way to think of it. Ayurveda is like an alternative medicine. So they work with alternatives. 例えば代わりになるという、代替という意味がオルタナティブという意味があるんですが、例えばアイルベーダというのは英語ではオルタナティブメディシンと言われていて、代替医療と言われてますね。これはラーフの領域です。So the second chart is of a woman who is an Ayurvedic chef. で、second chart? Second chart is an Ayurvedic chef who gets paid very well, staying in wealthy people's homes and being their chef. で、右側のチャートはですね、アイルベーダーのいわゆるコックさんです。で、お金持ちのところに行ってですね、そこで料理をしてですね、で、非常に、高い、いい待遇を受けているということです。So one last point here is that notice how Saturn in the first chart is with Mercury and the Sun. で、もう一つ最後にですね、この土星見てください。土星は水星、左側のホロスコープですが、土星は水星と太陽と一緒です。So her writing, her cookbooks are very systematic, very clear, very logical, and this is the influence of Saturn. Saturn gives logic, rational thinking, systematic, and especially in the sign of Virgo, the sign of systematic. で、この土星の影響を受けてですね、彼女の書いた本というのはですね、非常にシステマティックで、明確で明瞭で論理的で分かりやすい本になっているということですね。で、特にこの土星と、乙女座にあるというのもう一つですね。乙女座も非常にシステマティックなサインになって、相まって非常にそういった内容の、書き物になっているということですね。So very well organized. 大変なんていうかな、きっちりいろいろ段取りがきちんとできた本に仕上がっているそうです。May I say anything? One thing? Yes. Yeah, I think cook has something to do with some sort of working with tools. Tools. So should be the influence of Mars. Yeah. Okay. They use knives. They use knives. Interesting. Well, I'm seeing a couple things which are interesting. Yeah. Mars is in the 10th house from the moon, so that certainly brings in the tools. 左側の、チャートについて、火星について何か言えばいい。私の質問っていうか、ポイントは、料理人っていうのは、包丁を使いますよね、武器を使うんで、
火星の影響っていうのが出てるんではないでしょうかっていうことに対して、例えば左のチャートだと月から見ると火星は実質を支配してますね。でもちろん、天然なんて強いですけどね。And in the second chart, the 10th Lord is with Mars in its own sign. で、右側のチャートでは火星はやはり天然で強いんですが、実質の支配性である土星とコンジャンクトしています。And they're both strong. Mars is strong in both charts. で、しかもそのね、火星が強い。